He whakaakoranga kauhoe i whakatūria ai mā ngā kaiako kura kaupapa, kōhanga reo anō hoki, kia pai ai tā rātou whakaako i ā tātou tamariki ki ngā tikanga kauhoe haumaru. Kei a Anzac Pikia ngā whakamahuki. I tēnei wā ko te reo Pākehā anake te reo whakaako i ngā tohutohu kauhoe haumaru ki ngā tamariki kei ngā kura reo Māori. Mā Water Safety New Zealand e whakaako i a ngā, ngā tauira, ko te tūmanako mā rātou anō e whakaako ngā tamariki o ngā, i roto i ngā kōhanga reo, i roto i ngā kura kaupapa anō hoki. Ko aua tauira tonu e ahu mai ana i te wānanga takiura, te puna wānanga me ngā kaiako tonu i ngā kura kaupapa o Tāmaki Makaurau, he 10 o rātou, ā, he tuatahitanga tēnei i tēnei ao. Te nuinga o wero o ngā, ngā, ngā workshops me kī i roto i te reo Pākehā. Nā reira, ko tō mātou nei kia whakapiripiri wētahi o ngā kaikōrero Māori, whakaako aku, ā, whakaako atu ki a rātou, ā, wēnei tūmomo mahi. I tēnei wā ko te hapori reo Māori anahe o Tāmaki Makaurau ka whai hua i tēnei kaupapa, heoi nā Haumaru Wai o Aotearoa, Poutāpeta Aotearoa me He Oranga Poutama ki Tāmaki te kaupapa nei. Ko tēnei te wā tuatahi mō mātou nei te mahi tahi, ā, ko te tūmanako ka whakapakari haere tō mātou nei tūhono, tō mātou nei hononga, kia whakaheke ngā tatauranga e pā nei ki nāi tātou te iwi Māori e toromi ana. Ko te akoranga tuatahi ka tū a Te Wēneti e tū mai nei i te raki pae whenua. Ko te tūmanako ka whai tohu ngā kaiako kia āhei ai rātou te whakaako i ā tātou tamariki i roto tonu i te reo Māori. Anzac Pikia, Te Karere.